Hirya twashitse mutama kandi ewa ni ahantu hameze None neza. Kumenga twegera hari amazi muga. Yo, ni ahantu hameze neza, nta mazi ahari, amazi nyine ni ahantu yamwaye. None ni hehe? Ahubwo reka turabe umubosi waho uko yaje. Ni ngaha. Na. Naha hameze neza cane. None uriya ari mu bitabo neza? Uriya ni bosi waho. Muhamagare tubona rero. Bosi. Sipiri. Nawe uranyaruka waje. Nawe ku kanoti ntugotwa. Biragoye muga. Wumvise akanoti. Uragenda buhoro buhoro gusa. Ya. Mugabo, none ahantu kumenga ari mu mazi muga. Yewe aha. Aha ni ahantu hameze neza aha. Ahabona aya ni amazi aya. Utu n'utuntu twa tuzi nyine tuva hiyo oya. Yana ni gute rero? Yewe. None ahantu. Ni hehe ikarashe? Bisanzwe mutama ahantu kuno hameze. Ahantu twarose ubanye. Ufise n'umugore afise ibiro byinshi. Urazo washobora. Ni kuvuga nuguhera kwino boriro. Iyihe? Urayibona iyi? Kugenda. Kugenda. Gushika kuri iyi. Ngo nyereke. Ngo nyerekesha. Genda bukebwa ni butebe. Je naramubwiye muzehe, naramubwiye yuko Ariko jewe ari mu mazi mana. Je uyu munsi mutara urankwiriza inzoka. Oya. Je naramubwiye ko nzokuzanira umukiriya ameze neza, hera aba nk'umudamu wiwe ngena sibona adasa n'amahera. Madamu wanje. Oya. Afite ibiro byinshi, afite ibiro byinshi wabatera. Afise umugore asa n'amahera. Umviriza. Muzehe. Yerekera ngaha nyene. Urabona irya boriro irya nyine irya. Kugenda. Gushika kuri iyi. Hariya hari udushurwe urabona. Hariya hari udushurwe. Ucupa hajya. Barya barari. None amarora ni leta yaciye cyane. Bino bitse igihe baca amabarabara ngaha. Ntabwo bacaremo. Je naramubwiye muzehe, naramubwiye rwose. Ahantu ni sawa haramera ahantu kandi. Hameze neza. Irimo ivu cyane. Oya, aha naho batungira amafi. Iyi ni yanza bubatse. Ese gutunga amafi nawe? None ubona. Nayo byose umugore aba asubiye. Ubona Amubona ko ari umwarabu. Ubonaga mugabo era asa we, n'amahera. We, mukuru byabatse, mukuru byabatse. Nibyo mutara. Wabonye rero. Kandi ngo mama yarabakeye. Ushaka ngahe? Ushaka ngahe? Ah, ngo ni miliyoni 10. Byareze ngahe? Hari 5. Tare 5 zirimo. Nibyo, nari duharu. Ndagutambukira urabe. We, Nambuke. Umviriza. Aha hantu hanyu. Sheri, ubona gute? Tuya ngahe? Nubwo wahakunze se mu Yewe kaje. Oya, oya, ngo tuvugane. Nama ndakubwira kuzanana n'abantu b'abamama. Ngo tuvugane ino. Basa nk'uko. Oya, ewe. Ingo uraza gukebukesha. Uraza gukebuka ewe. Ingo. Ingo tuvugane ngaha. Uyu mugore wiwe niwe agomba tubere impamba mitwago Wesha ndagusimbisha gute? Nama ndakubwira abantu b'abamama nta kirimo. Ukebukesha. More more. Utansamye ngaha ndako. Ewe. Batubuze inoti. Oya, umviriza ngo ngo twabuze inoti. Sorry mutama, siwe twariko turavuga. Umviriza. Siwe twariko turavuga kwe. Umviriza. Agarashe. Aya amazi aya. Aya amazi aya. Oya, sinakubwiye umufurege. Sinaba ko ari umufurege w'amazi amwe imvura iguye iva hiyo. Aya mazi ava hesha. Aya mazi ava. Ubona nakubwiye aya mazi hazana nayo. Aya mazi azana na mukuzi. Niyo mpamvu twambaye ingamiya. Oh, ingamiya ni gusa namba. Gusa ahubwo w'umugore wiwawe araguhinduje kandi umugore wawe. Madam, madam. Je aya amazi. Abagore basa nkuko je murantwe. Aya amazi aya. Aya ni amazi. Aya yose si amazi. Bagabo, ahantu leta ni hasi. Ivuga ngo tuyitaze mfise ipapuro rwa. Bafise ipapuro za. Mfise ipapuro vyabo baransinye. Bafise telefone. None leta yotanga amaparasera mu mazi nkaya. Ah, ngo muvwe amabarabara karo yicere aya. Aya yaciwe nande ya. Nije yaciye. None bayaciye gute? Kamwe mwe muri abanyagisagara muri abaruguru. Aya mabarabara yaciwe ni mashini. Yaciwe ni mashini ga mabarabara. Yaciwe ni mashini. Urambwira ko leta ishobora gufata abanyagihugu ikabashira mu mwanda nk'uyu w'amazi nk'uyu. Ah, ngo muvwe nagarata leta tabwe ngifise rero. Yadushize ngaye kaduha hano hano. Hano ha. Yere ngo ndabihombe kweli. Wawumvise mu Tanzania. Umviriza. Ndabaha 1,500,000. Yewe kai atani nusu y'icupa irimo ga muzeye. Umviriza. Muze ngome ndakubwira. Wewe uri komisere. Je wantumye. Umviriza yewe tuvugane mu boss. Ni wantumye ahantu hameze Yewe neza. tuvugane mu boss. Mugabo igiwanje ntiribure. Ngira ngasaswe. Sebe. Umviriza se. Ahantu bora tuhagure canke tuharike. Wewe komisere genda dutaramukire. Igiwanje ntiribure. Dutaramukire kwanza. Igiwanje ntiribure. Je nakuzanye wantumye ahantu hameze neza kandi nakuzanye. Vugana na boss nta ngorane. Kandi bakomisere hano. Umviriza wa boss. Ahantu none aya mazi azohava gute? None tuvugane bukebuke. Aya mazi nije ndayazanye. None wewe kumbwira ngo numuvo. Aya mazi asanzwe ngaha canke nayo imvura yaguye. Naje naravuka yarahari. None mara sheri. Ahantu ntaho tane nande mugatumba abantu z'abanyagihugu baca bahunga. Ejo mbona chéri. Je mbona ahantu ko hihoze. Abakwe nabo baratanguye. Hera. Je mbona ko hihoze. Aya mazi barayanwa agakama akavaho. Nta bindi mukama mahera. Barayano? Bari bayano. None n'abantu bahora yayora hajya. Bamwe bibiza vyoza barayayora ntibayanwa we wumva gute? Barayayora. Barayayora kase. We wumva nabi. Barabwira wa mugabo. Jewe hano sidavuga sidakunda. None nimba ushaka naho. Basi vuga basi mbaye umabasi. Aho ndago. None ko kumwe n'atanu ariko ndayagabanya. Tumye ko ndayagabanya ndigiriye. Oya umwe n'atanu nawe ni make. Basi fumushira ko basi. Umwe n'indwi basi. Oya umviriza nakubwire. Sheri. Umvuzaye mugabo. Cyenda guha 700. None wewe wache kugura canke wache kuvyinisha. Twavuganye miliyoni 10 umumwe n'atanu. Ahantu je mbona two hihoze. Uhaguze nawe sigara hagura wenyene je ndigiriye. Oya shansi nawe kana kubera. Oya sigara urahagura wenyene je ndagiye. Ko tuvugana icyo bari. Oya nakuvugana madamu. Reba bari abose. Oya aba. Bari abose. Ari abazoro ora ko ari heguru ubona ari ngaha. Nabyo wenyene amazi azobatera. Twigire shansi. Twigire. Umva rero. Wewe nawe ntwarazwe no kugura wewe. Ahantu nubwo nahakotse. Ai, ahantu naribwe. Kwiyumvira kuza kugura hano mu mazi. Binyemekeye. Nari mfise ubwenge. Cyabari barampenze. Naribwe nyene nta kundi reka. Naye nta kundi.